E babote VOA Rohingya Lifeline programor sual mozin onoráre húlasa gorí zanar Cox Bazar kempor Rohingya ókkolor tonzim Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights, ARSPH-or chairman Muhammad Jubair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, Sunnu Tinnuwa, ya border guard, Lungti, ei side-or maze Bangladesh ar Indian. Media ttu clear goijje, kintu ji fight buli hoór, in hodo game kélar de, hono tin fight no. Kiyólla game kélar hoile, añáráre genocide goijje de ere, NUG government oti, military junta oti, ek dikka bosón Buddhist monk oti, tará beggúne genocide goijje. Genocide goille duniyai zane de híyanor maze ARTU fidiya fore de híyan. Hámaka tará yó hoibar de Arkanor maze ARTU fidibo. ARTU fittu basibálla buli tará Mog loi, ibá añára hoijja dedde, añára loi lorai goredde, añára bole no faridde, héen hoi uggwá bahana goredde. Ken ARTU fi no gulibálla hoile, Mog loi Rohingya loi hoijja di, tará bái bái hoijja diye de, hétolla añára baf así, bafe añí dase protection diyum, héen hoibálla. Arekkán, tará to Rohingyare repatriation goitto mon nai. Hámaka Rohingyare zeto pilot project loi repatriation gora fore, ei buijjí raikké fán, detention center-or bútore golai felai, dhukai felai rakibálla. Ji, ar dusra nombor sual ede, aijja de asé Bormar military hoódde iín bicí takot ola military ói baade, tuta futa hodún Mog bagi Arkan Army loi lorai goredde ere, ikká ikká dar godi iánor uore onor nozoriyat ki? Ji. Añár nozoriya óilde Bormar military 84 gua party e 80 bosór maze de kec lari no fare. Te barbar kala itara kule de eran óile duniyaiye biccác goribálla. Bangladecore barbar ai dekár de. Ai din uggwá military no. In nekra song. Ó de military zar zagat te borabor asé. Ar ze Mog loi military junta loi ya lorai soler buli hoór, Mister Quintana accíl, Yanghee Lee accíl, héttor maze Bormar headquarter tíyai Mog híine stand up goijjíl, ibá Bangalire loi zagói, ibá añárar decótte ano guzoijjíl. Aijja Min Aung Hlaing uggwá kanun jari goijjé de, French óile Min Aung Hlaing loi 18 bosór dóri 35 bosór za manúic beggún hátiyar dóra foribo hoil. Héçe bútore Min Aung Hlaingor beçi ekana guttóre kát di fele de, taráttu hátiyar dóra no foribo hoil. Aijja Min Aung Hlaingor beçi héndilla gom ói baade, Min Aung Hlaingor beçi Rakhaingor maiya ói baade, Rakhainge Min Aung Hlaing loi lorai gore hoódde bilkul no farbe no. Kessú manúic Bangladecót dura di dekár de, Bormaye military ye Mog loi lorait no fare. Hétolla Rohingyare Bormaye golat de óile, hámaka Bormaye Rohingyare soli no faribo, ei maribo. Hétolla Rohingyare golaile detention center ma golai ra foribo, bare niyolto di no faribo. Main moksud hé hoda. Ono Bormaye no fare de no, no fare bangori dekár de. Ji, ji, ar tesra nombor sual ede. Ehón Bormar Arkanor sorzominor maze Mog bagi edde Bormar military hókumotor dormiyani lorai soledde mutabek, muúntu zaiyóre Arkanot asé de Rohingya óite loiyóre oinno oinno koum ókkolor halot hondilla óibo buli buzor? Ji, ji, jiba ehón game kélar, ibar zoriya Rohingya ethnic ókkol iba Arkanottu clear dai foribo, ya Rohingyare maribálla license gosá diye. Kene hoile Min Aung Hlainge hoódde, tuáñrattu hannam no dóre. Decót tuáñrar dece no hoó, tuáñrattu hátiyar dóra foribo. Zetót hátiyar dóribo, tará revolution goijje buli hoi, taráre military yó maribo, NUG yó maribo, AA yó maribo. Kiyólla, hé maille genocide ot no basibo, hátiyar dóijje de maijje de hoibálla. Aijja military ttu sói zodi se, Rohingya decót to hoito buli, tuáñra decót thaim za, tuáñrattu tuáñrar decót ola foribo, hé hátiyar dóitto hoito. Yáte bola dóri, force labour ol, dóri loi giyé de muúntu guli maribálla, Mogottu matti asan óibolla, NUG ttu matti asan óibolla, honorattu genocide ot no basibálla, bad baki tini zetukkun asé, hás gorí eddikka bosón Buddhist, tará asé de Rohingya inore Arkanottu hótom gorí felaibo, héndilla zin asé, Boma Muslim asé, hítarare foijjonto dórmo goitto no der, nomaz foille manúic ziyól der, mosjid modorsa bandile manúic ziyól der. Yar ageyó e macór 11 tarík Bangladecór Sáhara loiyé de